Kamusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kayat ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag naadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan at tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat taday ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag naadak pailaang adito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingkaginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak, sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingkaginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingkakidag silpunan tag-relax ka mat, ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung ngay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Hala nga ron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak kumantimang sibog no madamdama. Hala. Pakiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam. Mangan tayo, kabagis. Wen manong! Nay, parbangon mo gaya man. Nasapa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangon. Ana, asino di agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Niti siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat day di akabsat mo. Mababayinak pa yan o datuma. Tadandani iso amin ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat mat tan niti siyang. Kat sigod na sadot day ta akabsat ko, idi ubing kami pa Ay kat, nagnagam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka di Isa baybay am laeng no kayat na tiyang trabaho diti balay bakit. Nasayat ka di tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay kapailak met, tanarwamak met nga agtagtagi balay lakay. Basta baybay am ti kabsat ko no kayat nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala tadaniti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan iti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing.
O sige, tinakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga anoyin. Apay adi ka bumangon. Madi ti bagbagim? Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pay kit din jay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tanusyak ti mangibaga ay amangan no sintiren na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Wen manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow! Naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mat, di narugyam a kurso. Diyak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, da pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laang dagito'y jakkus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, nakadulin mo tala dagita. Iso nga, itad ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ini, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kini manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwak ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kamin tagdalos. Aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho.
Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak mayak man dumawat iti kwartayo. Jak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Jak kaya ti umutang kadamanong lando, ta ibuy-buy dan tumanen. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minain. Tadi to'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko iti syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayem ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugiak? Isubmit mo to para ti requirements mo. Taisudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang dagayam insangput na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Maditikas niya nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open diti balay. Nanya ti kanan kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't kayat ko lang ipalagip. Nga umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak, namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan da ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan ditoy? Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pang tidam, wan. Ta siyak to ti pangted iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan,
ang na totally katulong. Ta antidak nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpet ti ka anak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaed pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kapsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ako naktumay. Wen nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Apay nga pimanaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang ka kadakwada. Gamidan ng trabaho, pimanaw ka lata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ayan damanong mau. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pa ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Eh, kita ang baset ti siya. Di ka basta talak iti di mo ang amaw. Eh, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang mati adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti uray 1 week niya manong. Ta agbiro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mina na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka ditoy. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitaan. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangala iti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na. Taimbaga makaanakam da sir. Ngamsan mo't gayam. Katulong da ka magayam ditoy.
Saan da kakabkabagyan? Ay, basta, sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa'y niti siyang. Iso, niti siyang. Tiag tatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita! Kasta unay apa nagsangsangit kwiti daydagundaway, tanagdanag akiti husto, tatamok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanatnakan anina na Rosana tinagtakaw. Jak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa.